Good day, mga kasimanwa, alas 6:46 sa agahon, August 18, 2026, ginpakamayad naton nga agtunan do area ngara, no? Daya ro nag-cause it unscheduled power interruption kabii, iya sa may area ra it Jaime Cardinal Sin Avenue. Nakita pa naton, wa pa mabuo rong kahoy ngarang kabahog, no? Nga nagsampay sa mga kable, kable kuryente, kable it telcos, kabahog ta gali nga kahoy ra, no? O, kon kabii naton agtunan, probably wa ra masayuran it aton nga mga kasimanwa kay man madugom ngani, gin-utod temporaryo rong, or nautod gid ngani actually, no, rong supply it kuryente bangod sa daya kara nga kahoy nga natumba, kadungan man sa pagbubo it mabaskog nga uean nga may kaibahan nga hangin kabii iya sa may area. Now, rong naapektuhan nga lugar bangod sa daya karang unscheduled power interruption, Nalooc, Pook, Briones, Mabilo, no, and maybe may iba pang mga parte nga naapektuhan, mga kasimanwa. So, nanong oras? Sa pasado alas 6 kabii, ginabuban ta, natabo daya karang insidente, ag natapos ro mga linemen it Aklan Electric Cooperative, may iba pa nga mga nagbulig man, no, mga kasimanwa, naton maabutan iya sa area. Pasado alas 10 eon it gabii man, that's why nakatao raya it isturbo, no, sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative bangod ngani sa daya kara nga magbahog ngara nga kahoy. Now, tikang ra naton isingit ro mga ginahimo ngara usually nga mga clearing operations it aton nga mga taga-AKELCO, mga kasimanwa, dugang pa kara rong kampanya kontra gid ngani sa pagtanom it mga kahoy magapit sa mga linya it kuryente, para sambilog sa mga kawsa, no, mga kasimanwa, mga indi kuno amat mapunggan nga mga pagtumba sa linya it kuryente, no, ag even disgrasya, no, mga kasimanwa. Amo ngani ra nga ginaid-id it Aklan Electric Cooperative rong kampanya kontra sa daya kara nga mga pagpananom it mga kahoy gapit sa aton nga mga poste. Wara pa ngani, may mga nagakapot pa, may mga baeagon pa. Although iba kara sayod man naton, no? Nauna nga nag-exister do ipilang ka mga kahoy tanom before pa nabutangan it mga poste, pero hara sambilog sa mga epekto rayon, mga kasimanwa. Hara pa? Kanugon man ngani kunta, kabahog nga kahoy ra ho. Mahamyong ag siyempre, hay dugang nga pabugnaw kunta sa palibot, galing kun amat may mga mas mabaskog pa kara nga mga factors like hangin. O, nga indi man mabalibaran, that's why hay nagatao man it aksidente sa mga tawo ag sa community. So, ginpabinit ra, ag so far, wa eon gid man it mga maeagko pa nga mga sanga nga nabilin dikara sa karsada, ho. Para nga indi man magdelikado sa mga motorista naton, para iba. So, nabilin ngara hay ro mga sanga, no, nga ginpamuoe iya kabii, pero ro iba hay iya pa gani bilin. Tan-awon naton ba, mayad hay wa man ta it samad ro bubong ngara. Pero hara ra sa pagsampay na gid, oh, sa mga kable. Sa mga live viewers naton, pangabay lang, like and share na para nga abo ra makasayod kun anano gid rong natabo kabii, particularly dikara nga area, and even sa gin-mention naton, Mabilo, Nalooc, Briones, Pook, nga pamaan naduea rong supply it kuryente, daya ro gin-agtunan it aton nga mga linemen, ag iba pa nga mga possible volunteers nga nagbulig na para ngani nga mabuo ra iya ngara nga mga sanga it kahoy. So, kun imo lang tan-awon, no, apisar nga wa naton maabutan do aktual nga natabo. Sa kabahog ko eawas ko kahoy ngara, o kun siin ayhan nagpang-abot ro mga sanga, o, nga nagsampay ra iya kabii, basi kun unpassable ngani kabii ra iya, no? Pero at least hay ginhingagaw gid, ginhimos gid for safety purposes man. Ag nakita naton, so far, wa kita nakita, no, nga nautod nga linya abi gid it kuryente, pero possibly gin-utod lang mat-ana ngani ra or gin-stop anay rong supply kuryente for safety man, no? Sa likod, kahoy. Para mga sanga. Ito lang iba, basi masaeawig, pero iba kara nga. motorista or mga naga-walking-walking. May mga nagaagi kaina nga naga-walking-walking. So, raya rong latest nga sitwasyon makaron, mga kasimanwa, sa... Good morning, ma'am. Ay, may nagaagi ngara nga mga naga-walking, nag-jogging. Ngani dapat safety. Ay, may iya ta ho, hara ta gali. Oh, sorry gid. With all due respect sa tag-iya ko daya ngara nga kuan. Hara gali, oh, pakita ta lang. Wow, hara gali. Hara gali ro sa sueod. Wow. Sakit. Hara ro sueod, mga kasimanwa, nga nasamad, no? Parte bubong. Kasimanwang Patrick Masula, mayad-ayad nga agahon. Napakita ta lang man do latest nga sitwasyon makaron sa area. Akilko, ma'am. Sa ano mag-request ito sa amon abi hay ba delikado magbagyo to sa diyan, Malango? Ay, sa Akilko, i-request ninyo kung ano. May letter man dun nga ginapadayagan ta. Amo ba? Sa inyong area, hay? Oo. Letter. Address mo kanda. Tapos, nag-obra letter karon. Ro naga-request, kung halimbawa kamo. Naga-live pa abi ako makaron. Ay, okay, sorry, sorry. Sige, ma'am, sige, ma'am. Ay, paabot naton, ah. O, hara ngani si ma'am sa bilog sa Naghutik katon regarding sa mga kahoy nga posible nga makahalit, no? Sa daya kara nga mga linya't kuryente naton, at least, no, nasayuran naton nga may una gali nga nakarelate sa mga makarayang sitwasyon. Sige, pangutana-an kita kung ano ro obrahon. Ma'am, good morning. Hi, kumusta kamo? Wa kamo it ano, pwede maistorya bisan sa kilid lang? Wa ikaw iya kabii? Iya man ta ikaw. Sige lang, sa kilid lang ako, di lang ako pakita tsura mo. Mga anong oras sa kabii gid, ah? Mga 5 o'clock. Mga 5 o'clock ara. Okay. Oo. Ay, ito, abi sa pila ka area to sa May Roxas Avenue, mga alas 6 naging cut down eh. So, mga alas 5 gali. Mauean it na time kahapon. Iya, baskog. Oh, hay nano ro damage ina? Ano ra, talyer? Vulcanizing. Vulcanizing. Okay, sige. Hay mayad ay daya eang ag wa it mga tawo nga na, wa man ta. Sige, ma'am. Salamat, ma'am, ha. Napakita ko lang na dayang man sa may part, again, no, vulcanizing shop raya, mga kasimanwa. So, mga alas 5. Okay, mga alas 5 natabo ro pagtumbay it kara nga kahoy, mga kasimanwa. Rason nga gin-cut ro supply it kuryente, para ngani nga safe man do pagtrabaho it aton nga mga linemen. So makaron kita man naton, sangkuro na lang gid nga paglimpyo dikara nga area, hay puro passable man, no? Matapos nga ma-clearing kabii iyagi. Direkta nga nag-report iya, mga kasimanwa, as of 6:55 in the morning, August 18, 2026. Kaiba naton si Patrol, kasimanwang Jerome Lastimosa again para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon ako si kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM, Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.